тӀе хьаьжна со. Сабаре, ахь дон Абу Дауд ди, уни аданаг аьлла, хьо хьехам бан бакъо бан яц хьан. Ты, если ты дон не закончил исламский кхидӀа, хьо мандат дац кхидӀа дон, что этот человек сегодня дон кхидӀа дац дон. Пайхамар хьадисаш долчу нехан муха хуьлу? Делан салам бакъо ижаза туху хуьлу дон. Кхара хьаэца хӀокху нехан дон, пайхамар хьадисаш дуьззина дойуш ватаг. ХӀокхунна дон Бухари хаьа, вукхунна хаьа, вукхунна хӀокхунна заьӀап дерг хаьа, хӀокхунна доцург хаьа аьлла, полностью хьажи, хӀокху дагахь кехат ду, хьанех, минех, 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 хьо хьавеана волуш волу дон цуьнга, хӀокхунга хьара кехат ду, хӀокхунна бакъо ю, ой, лохлай, пайхамар хьадисаш жоп далийча вуй. Дала ша ма боху, бусалба нах, керста нах, дуьнен чу цхьатерра къинхетам беш бу ша. И цо хӀун боху, боху ду? Со бусалба ву, хӀара бусалба ву, хӀокху уггар ца веза волу еврей вац, хӀокху ца уггар веза. Иза цхьатерра царна рицкъ луш ву ша боху, цхьатерра дуьненан маршо луш ву ша цаьршинна боху, цхьатерра цаьршинна аьтто беш ву ша боху. Ну, юха боху Дала. Кхана догӀу долчу къематдийнахь бусалба нах шайх къинхетам бийр болуш хилла ву ша боху. Рахьман, Рахьим боху. Перевод. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Олу вай, массо а ламаза тӀехь бисмилла, массо а ламаза тӀехь бисмиллахир-рахман, яа ма ю. И ду-кх иза, бисмиллахир-рахманир-рахим, перевод. И хӀунда боху Дала дон? Ма ца боху цо вай, хӀора дийнахь дон, ахь чехка керста нах байалаш дон. Аьлла, омар деш вац вай, бисмиллахир-рахманир-рахим дон. Дуьнен чу дон, цхьатерра къинхетам беш ву ша боху, кхана догӀу къематдийнахь. Бусалба нах шайх къинхетам бийр болуш ву ша боху. А, бусалба мича Ӏамийна, ала? Ахь суна пайхамар суннаташ дуьйцуш хилча, ахь Делан салам, Къуръан аяташ дуьйцуш хилча, ахь суна бусалба дин дуьйцуш хилча, ахь Ӏамийна ца веза? Суна шу чӀогӀа дехар дан лаьа дац. Делан дуьхьа. Ӏелам нах болчу вай. Шайна а соьга а хатта, со деш стаг вацахь шуна аша. Муьлхха хаттарна догӀуна, суна шуна жоп дала хуур ду шуна дац.